Cardom. Nili Carbi Berta Tanang Thai Chisong Teron. Abrang si Berta Happy or Jata. Jengkang Patlang LP School Pinyari Anta Aviki Ritu Kasilampon Awela. BJP Party at Tumpen Carving Mountainous Council Kiligapan Kechisik Kachidan. Japrajan along election management na may kani. Non-Bertan Tonpen, Arjita. West Carbinong District Kopili MEC Constituency ang kang Rongkang Education Block Arlo. Jengkap Batlang LP School ahem mentu ni Arnipen Kikimpon High School ahem kihinu asondo pigano seta pinyarni anta awi kiri tuka selampon Japan sorkar atum kidingpon kabe patap birtalong si national perangke adimalong an humrida. Batlang LP School 1963 aning kan pen kikimpon a school a hempini arni anta ave kirui tu kasalok bonjia panpura abatai application sitame pajir dunlo sitame pini arni anta Karbiang Autonomous Council atumpen ave kirui tu kasalam jia panpura non puanta dengpon pepusi LP School athan pangkat news channel apherangke angno nang chithandun school a hem kikimpon a thengpi anta thulaplo lapen tinta angru ke choa jok Vak lablo pusi pachini pon. Lortasto pidunay japen pusi SMC hoy pen itong luta pidulono. Official long pen itu alo ke bangalin tan itong pilap dun pen si samit dun bomlo son pilap dun de punte long le pusi nitong masitin alo ta pilap dun bomlo. Si tame non puanta nitong ma school aphan ke angwar saibe. Lasi non tot kali ha aprang DPAP din hot pen ta son si bang bomlo. DPAP tumbanga mia par kraklo. Gapen si ako non bang ke SSA bang tulo. SSA din hota non puanta la son situ. Lapenan parta floor anta kanghang lap ajok SMC lapen thanbang atum penchirap si floor stame selampon nanglo puta pachini pontu. West Carbinong District Bharatiya Janata Party Hinpen Thereni Paithong Kebrai Siarni Carbinong Autonomous Council Kiliga Parman Kajisika Chidang Ponamai Kepedupo. West Karbianglong District Bharatiya Janata Party Hinpen Thereni Paithong Kebrai Siarni Karbianglong Autonomous Council Kiliga Parman Kajisika Chidang Ponjiapan Amri Mondal Committee Hinpen 1 number Dwar Amla MSC Constituency Lapen Amri MSC Constituency Aparman Serdihuna Klamalong Bharatiya Janata Party Amai Pedupon Bangso Amai Along Bharatiya Janata Party pen candidate ke hang duna tum abang phua tum May along kuson si ruat atum aphan kelang ponjima alam than pon rinti May along BJP WKADC May phu Arun Terang EM Amri MSC Constituency DU Maslai Halapu BJP WKADC Mepu Arun Terang Maya Long Kejai Pon ke non kilika hud ong dunga song atum kithur dunji aphan kachisik do lapen bangso ang bong pen inut vet si longji bonsta me opposition ke claim akam claim nangni lason pulote opposition atum ale dokok po puta jai pon. District BJP atum kapin khalating si BJP Bogajan Block Mondal atum Chepatir Pipen Thereni Paithong Kebrai Siarni Ada Porpai Gracia Porpen Japrajan Cultural Complex ay Hemelong Election Management amay inipon. Block Mondal ame Pujugeswer Siampen Kachipahem Pupon Amaya Long Alohimate Observer BJP State Kisan Morcha Chunbang Dharmender Kasik Chitongdun Anparta District BJP VP Roland Killing MLA Dr. Numal Momin Baburam Bey TCC Mepu Rajat Das Lapen Babul Das Atum Chitongdun Maya Long Non Kevang GMSC Kilik Ahud BJP Pen Komat si Kithur Dunjima Bangso Alam Bang Pu Kepachini Padupon Non Adihu 22 number Reporter MSC Constituency Angkang Pen MSC Ticket ke hang Dun Atum Kadom Terangpi Jagat Singh Ingti Hum Singh Be Lakhiram Rongpi Hunaram Singnar Nasing Ronghang Maiso Timung Lapen Ruby Singh Rongpi atum henlo Kachitong dun kilik kithur dunji atum pen isi rat pen kachitoy dun angtek chepaklang ji aphan apor pi si kitok jir pen chipi dun rintilo
Bangso kilik kitur dunji atum ang bongpen inutsi party ticket long chaji sita. Hala ticket ke long dunde atumta ning oi epin pen BJP aphan mathara kilik ahut kachirat kachito dunji apansi Roland Killing pen pachini pensi laso amai pajut pon. Tereni paitong kebra CRD anerlo porpai hilia porpen hanjang ang sepatua klamalo third CM Gold Cup patu bawang bompen kecheng si semi-final patu ponlo. Bangso ke patula ke Karbiang Long Morning Star FC Difu Lapen Jampui Jala Play Center Tripura atumang bongsi patulo. Ke patu ke cheng pen nat ateranga tumta chiting group lo sita ke patu apor ke juda hud anke Karbiang Long Morning Star FC Difu atum goal ke thong lapen JJPC Tripura atum goal isian CKP unchat ajok Karbiang Long Morning Star FC Difu atum chipahaisi final angdeng chipaledun lo. Bangso ke patu along man of the player lage Karbiang Long Morning Star FC Difu jersey number 1 Subhajit Burman si chipalong pon lo lapen Karbiang Long Autonomous Council EM Surja Rongphar Asar Bura Karlitang Potas Rongphar Chikimo men pensi pajir pon lo adun thu laso patu aklam along chitong dun rat angno third CM Gold Cup ta rat angno ke paklang pon lo Jangmi nipai CR ni anerlo porpahini apor pen second semi final ke patuji lage HSA hanjang langso laben Jomi FC Manipura tumang bongsi patu ponpo. Tereni paitong kep Arni Difu Senson Sing ki memora parating nolong people for people lapen United Hills Development Organization atum Chelengsi Barna kang nilapen Assam Chief Minister Sarbananda Sunwarapan Panongsi Karbiang Long Deputy Commissioner Arineng Pinporalo Kapajirpon Asay Kedeng lapen article samapor meeting tom outcry pen di Purong Supi ahiti pialong armu chejeng kepadupon. Difu Samson Singh Team Memorial Park athengno People for People lapen United Hills Development Organization atumpen dharna kepadopon lapen Pinporalo Assam Chief Minister aphan Panongsi Karbiang Long Deputy Commissioner Arineng Pipajirpon lapen anparta arnikang samapor Difu rong supi ahiti along Meeting tom outcry pen armu chejeng setame ke padopon. Alang litum pen Pinpur alo along ke jongpon ke Ministry of Drinking Water and Sanitation pen. Karbiang Long PHED asai kamaphan ke pipon atangka thangnat asai claim klipin pen. Kuti atangka PHE EM Vidya Singh rong pi pen chenglok PHED asai phu contractor atum kachapang 5 put hak ke jong padopon lasi. Prabjin pen kachapang 5 tumaphan ingsaira nep ingnang nang chi pusi alang litum asong pen Pinpuralo sungpon. Lo nasi Karbiang Long rat kupak pen coba udara cesong pasi ini tu milur pen ini tu cesong pon hostiar aman ketok jiwa ada bang koi tu apan lo en order ingin pen serat lagi pusi ini tu makema Lapenan parta lasom thak si agriculture lapen fishery asai kamalong setame kacupang 5 bang phua tumapan prabjin pen kenep kang nang jia phanta alang litum pen Pinpuralo along sungpon thu Pinia bertabang kelapan si Cantonik lo, langit bom thakat news channel, domit hermit, current.